Bomrui Babu Singh Kramsa lapen Babu Singnar arong atup methang kedam kemang atobar kacuselampon. Borjan constituency arlo Karbirong asaratum seki mate training kipadupon. Langpher constituency kaparlo piniaroni phai krephorni Bomrui Babu Singh Kramsa lapen Babu Singnar arong araratum methang kedam kemang atobar kemesenji aphan methang arong amekar doan tangka pharo pho chirungsi methang kedam kemang atobar kemesenji aphan si tobar jiselampon. Lasonsi Langpher constituency kaparlo Bomrui Babu Singh Kramsa lapen Babu Singnar arong rongni pangong petpen don plikep suse araratum du. Lapen kedam kewang atowar kemesinang jipum mathasi la rong ni araratum tangka pharopho chirung chereksi JCB pen methang kedam kemesen jiaphan jeselampon lapen non ki chari bom team Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Rohang lapen honorable EM mate local MEC Madhuram Lekthiaphan sitami Prabjin pen labang sotowar ansuse kedam kewang ki joithu ki jiaphan sitami Madhuram Lekthiaphan si Prabjin pen labang sotowar kachisalam ponji aphan joning lipon lapen hadak kidwara ratum sitami Madhuram Lekthiaphan sitami towar nang pibek jipusi hadak araratum ninchi pathepon volongkama jipen jirsong singna report Karbi Daily News litum pacu niglo lapen litum alang litum akahai tum handame nilitum chuneng riji lapen alang litum Prabjing pen CM Turam Rohang akhai banane nilhin bane chordom parlo laso towar sangti saide mate ningkreng hoke vek no dagi lasi rabis tamenon Prabjing pen alang lihin pename nang piphan tame nili kursar mihin pename choneng riglo apendak local EM Madhuram Lekthe alang li phandame choneng rilo alang li hin pename lahai nang pachunjia phan mate alang lita nang boriji mate ke tong rekhelang mene kita li phandame niltum Prabjing pen la rabis pini benap alang lita me la rabis na thogya phan mate towar la gudam rong pi arong pen Babu Singh Kramsa rong la na paliya phan nilhin pename chuneng rilo pen nilitum rar hin pename chuneng rilo nili kurusar det kalilo rat pen chuneng ri chinglitum rat pen chirung dehin mekare donalong pharu phor ni tum chirung lo la penilhin kurusar bename pini kachirung pan ke bori be chirung thek chepangri thek pen kampa chun ponilhin me choro parlo mekar tum anda me nili kurusar him dame athe piluma ni long kam mangke e mane ke senga doai nang enta to kok ajo phirlo ke sona chelang ra to kok penona ko ke ni tum pini pina bang dame senji kita me bombari khanang le ponte longle sangti apot gari motor ta vek no dak le pon la si pini penap la local em hansi nilibang choneng ri le thorno pini penap rabis nangwar je phan la pen sar e akhai an seri choge the paman hunang turam rong hanga phana me choneng ri thorlo alang li hin pen Prabjing pen la li tum local em pen ki chingwai la so ai su Prabjing pen papa je phan mate Prabjing pen Piniaroni phai krepho arni lakha inkoraisi Borjan constituency Dilai Joseph Terang Memorial Holalong Borjan keduan ronga saratum bangso seke kipaman ponalong chitongdun bangso amai kachari ponaki ake hai tokbi lapen seke kipi abang phuamen dhonison nekthe salvation timung lapen arisang huatum pensi pipon bangso amai longkosonsi ilikar bia khiatum longle philang pindeng sumpot kachirai komjia phan hai huita than ponlo lapen rongarlo kido ke pangthir lapen lamki lamphong hai huita kangsai ji lapen adai ke hangji alam thia puthaganta than pon pemelo hidi pen Wilson pe reports Karbi Daily News BBC ke men ma lahayam konten asol do long do asol do taxi Karbi long ton was on sila bangke iklemo mo ton anda ke pon mo Puputan ning pacoy enai pelitum make jitu customary law make litum itu bisa perkata di perinte jene bak put along la
in general là judicial court long bang tu ke ikan koi lo ne ikan thom kep lo ne lan si là siat case kita pajuji kita ni tum là da customary law itu ke besar long ke ani sini ni ngarap pensi judeji yang si judi pusita tum dak pen aku long aprek si koi tu po si ada si pang sai po sana